Sesudah kalian digoyang dicabu yang ke kumbali harojo came urang mamasang cali hadiah si gundar gigi antanjang tirang batu baro bara bawang ke basuo silang sajo 83 sianan punyo urang dapua alah basora hadiahnya masih banyak capek datang kamari kalau bisa tolong balari capek capek lah bare bana badan 83 iya untuk aku pun pertama kau anda do baris dua baris dua sabaris adonyo supaya ratu dapat hadiahnya 83 do 63 do 41 do 25 do 3 gading bidok painan selamat abang mendapatkan tilakuang jo jilbab jangan lupa bisu pakai jilbab lain nah laki bini dapat laki ini tuh ada baju merah tahu? Oh yang baju anu tadi. Si Bu mota aja nak tekan angko le angko berapa keluar tadi terakhir? Hah? 83. Uni di mau nih tadi di dapur nih tadi. 53. 83. Uni nak jalan layar. Uni kartu ni 53 wah. 53 lah keluar. Oh, uni go Ah! Jadi soraan.